Hey guys, today we have a new lesson for everyday vocabulary in English. We already had 2 lessons about expressing happiness. One lesson is in this channel and the other lesson is in our Telegram channel. Today I prepared some more tips and tricks for more advanced use of the word happy. As happy as Larry. Безумно счастливый. Give me a beautiful beach and the sound of the sea, and I'm as happy as Larry. Мне бы красивый пляж и звук моря, и я буду безумно счастлива. To be a happy camper. Быть счастливым, веселым, светиться от счастья. I just got a promotion, so I'm a happy camper today. Я получила повышение, поэтому я очень счастлива сегодня. Walking on air. Быть на 7-м небе от счастья, быть безумно счастливым. She has been walking on air since she heard that she passed her exams. Она на 7-м небе от счастья с тех пор, как услышала, что она сдала экзамен. Over the moon. Быть вне себя от счастья, быть на 7-м небе от счастья. We are expecting the baby. We are absolutely over the moon. У нас будет ребенок. Мы на 7-м небе от счастья. As happy as a clam. Дословно счастливый как моллюск. Переводим счастливый и довольный. The little boy was as happy as a clam when he was given a new bicycle. Малыш был очень счастлив, когда ему подарили новый велосипед. On cloud 9. Бесконечно счастливый, на 7-м небе от счастья. Ben was on cloud 9 because he had found a very well-paid job at last. Бен был бесконечно счастлив, потому что он наконец-то нашел хорошо оплачиваемую работу. In 7th heaven. На 7-м небе от счастья. The day her son was born, she was in 7th heaven. Она была на 7-м небе от счастья в тот день, когда родился ее сын. To be tickled pink. Быть очень довольным. Bobby was tickled pink with his new bike. Бобби был очень доволен своим новым велосипедом. Head over heels. По уши. I'm head over heels in love right now. Я сейчас по уши влюблена. Sitting pretty. Быть в благоприятной ситуации. Are you sitting pretty with your job, Sylvia? I wish I were. Сильвия, ты довольна своей работой? Хотелось бы. Make someone's day. Осчастливить кого-то. She said I looked nice, which made my day. Она меня порадовала, сказав, что я отлично выгляжу. To grin from ear to ear. Широко улыбаться. David was grinning from ear to ear when we met. He was obviously glad to see me. Дэвид широко улыбался, когда мы встретились. Он, очевидно, был очень рад меня видеть. On top of the world. На вершине мира, на 7-м небе от счастья. The baseball players were on top of the world after they had won the game. Игроки в бейсбол были на 7-м небе от счастья после того, как выиграли игру. To be like the dog with 2 tails. Быть очень счастливым или довольным. Lucy will be like a dog with 2 tails if she gets into the team.
Люси будет очень счастлива, если попадет в команду. As happy as a pig in mud. Быть счастливым или довольным. With 50,000 subscribers, I think I would be as happy as a pig in mud. Я думаю, я буду невероятно счастлива, когда у меня будет 50 тысяч подписчиков. And I'm gonna be like a dog with two tails if you share in the comments the idiom which is your favorite.